ጊዜ አንድ ነገር ለመናገር እንፈልጋለን። Xa hee'noommohu Soojjaate zoonera Bansa Daayye baankete waalchi albaanni hee'noommo. በዚህን ጊዜ በምስራቃዊ ዞን በበንሳ ዳዬ ከተማ በአዋሽ ባንክ በራፍ ላይ ነው የምንገኘው። Awaashi baanke tenne daate hattono kora ikkinonke coyi ወደ አዋሽ ባንክ እንድንመጣ ምክንያት የሆነበት ነገር tenne baankera loosaahu baankete loosaasinchi hedeweelcho dhiwame hedeweelcho reenna hedo amadeenna galtesi tenneeti galte tenne amadinoetinni ka'noonni dangoommo kowiichira. የዚህ ባንክ ሰራተኛ የነበረ ወንድማችን ከዚህ ቀድሞ በሞት አርፎ ባለቤቱን ደግሞ አብረን ይዘን ነው ያለ ነው። Sase qaaqquulle ilte heedheeti minaannise reenna haru hedo ise የሶስት ልጆች እናት ሆና ሳለች ነው ባለቤቷ ሞቶ እሷ በችግር ውስጥ የምትገኘው። Reyi saate giddo በሞተ ጊዜ baanke mine hirte heedheennasiiti ባንክ በራሳቸው ጊዜ ቤት ገዝተውለት ሳሉ ነው damoozasi hakkoye kaffa'le kaffa'le gudaa gedeeti mine hirteesi. ቤት የተገዛለት በደሞዙ እየቆረጠ ያንን ደግሞ ዕዳውን cover እንዲያደርግ ነበር የተገዛለት። Hakkoyeno gudikki heere ያንን ዕዳውን ሳይጨርስ loosayi no loosi giddo heere qaaqquullesi lossi're yaanni heere ስራ እየሰራ ሳለ ልጆችን አሳድጋለሁ እያለ በድንገተኛ አደጋ ወይም በድንገተኛ ህመም ሞቷል። Adhanna adhama Maganu fajjo ikkitino daafira ማግባትና መጋባት የእግዚአብሔር ፈቃድ ሆኖ ሳለ ise adhanteyo dagge Wollaggunni dagge adhanteyo እሷ የመጣችው ከወለጋ ነው። ከወለጋ መጣ ነው ባለቤት ሆና የኖረችው። qaale diegentinote ቋንቋ አታውቅም። annu dinose koye አባት ምድር ላይ የላትም፣ roduu dinose koye ወንድም የላትም፣ wogene dinose kowiicho ወገን የላትም በዚህ ምድር ላይ። isera woganete yinayihu kowiicho baankete mine loosaahonna hakkii sa'no kawaanna ka'a qolte leedhahu nookkiha minaannaseno hoogge መጨረሻሲ mine hooggawa dagge iillite anewa dagge iilliteyo beetto tini. ከወገኗ ተለይታ መጥታ ወገኔ ነው ብላ የተመካችው ባለቤቷ ከሞተ በኋላ ተቸግራና ተሰቃይታ ወደ እኔ መጥታ ጮኸች፣ አለቀሰች። እኔ ጋር መጣ ማለት ነው። Dagge wi'litayi togo tayi wi'liteyo ባለቀሰ ጊዜ እንደነበረ ያለቀሰችው። Ati Maganu manchooti. አንተ እግዚአብሔር ሰው ነህ፣ Ati baalu annaati. አንተ የሁሉ አባት ነህ። Ku'leemmo annu dinoena እኔ ችግሬን ማማክረው ማዋየው አባት የለኝም። Xa kayinni ati anna ikkie hiikko reeba ammaraatina xa reeba onso hiikko yite አንተ አባቱ ነኝ፣ ለሞት ቀርብ ያለው አለች። Reetooti አትሞቺ direyatta አትሞቺም። qaaqquullekkino Maganu lossaa ልጆችሽን እግዚአብሔር ያሳድጋል። Maganu assawo atere baalarena ያንቺን ነገር ሁሉ እግዚአብሔር ይችላል። hatto yee coyi're እንደዛ ብዬ ተናግሬ hakkuyi gedensaanni konne qaaqquulle gobba ba'ayi nooha konne qaaqquulle battanamayi nooha gatisate dagate mitte hige coyi'roommo soqqameemmo daga aana. እነዚህ ህፃናት እንዳይበተኑና እሷ እንዳትሞት እያገለገልኩ ባለሁበት ህዝብ ላይ አንድ ጊዜ ተናገርኩኝ። Hizbetenni ከህዝብ iseha edase የእሷ ዕዳ anniweelo ooso gobba ba'ayi noota minira qolate ወላጅ አልባ ህፃናት ተበትነው እንዳይቀሩ ወደ ቤት ለመመለስ tenne yanna giddo konne bayicho dayi noommo. በዚህ ቦታ መጥቼ ነው ያለሁት። በዚህም ጊዜ Tini kayi site minu site pilaaneeti. ይህ site plan የቤት site plan ነው። Isi baankete managereeti. እኚህ የባንክ ማናጀር ናቸው። Techo barra በዛሬ ጊዜ edansa baante gundeenna ዕዳቸውን pilaane ጨርሰን uyinonke pilaane uyinonke ዕዳውን ጨርሰን ፕላኑን አስረክቦናል። Eda konne ይህንን ዕዳ gundoommona ጨርሰናል። kayinni goofeyokkihu coyi no. ያላለቀ ነገር አለ። Hakkuno maati? ይህ ያላለቀ ጉዳይ Minira insa qolle ka'ne qaaqquulle qollummo woyite እነሱን ወደ ቤት መልሰ ልጆቹን ወደ ቤት በመለስን ጊዜ እና qaaqquullu ite lophaari qaaqquullu tamaaraari annu heere qaaqquulles tamaarsiisira gede injo dinosi. ዕዳውን ጨርሰናል። ነገር ግን ልጆች የሚያድጉት ማሳደጊያ የሚሆን ነገር መጦሪያ ነገር የላቸው። Konnira kayi ከዚህ የተነሳ eda baanteenna qaaqquullu sagale itaare afidhokkihu minira e'inohunira እነዚህ ዕዳውን ከጨረስን በኋላ እነዚህ መብል ያጡ ልጆች በረሃብ እንዳያልቁ እንዳይሞቱ tenne yanna giddo በዚህን ጊዜ qaaqquulle konne anniweeloota እነዚህ ወላጅ አልባ ህፃናትን umikki yanna giddo በመጀመሪያ Maganoho adara eemmo. ለእግዚአብሔር አደራ እሰጣለሁ። Layinkimeeshsho ሁለተኛ beete kiristaanete geerra adara eemmo. ለቤተ ክርስቲያን መሪዎች አደራ እሰጣለሁ። Beete kiristaane ቃለ ሕይወት beete kiristaane geerra ammoraati. የቃለ ሕይወት ቤተክርስቲያን ለቃለ ሕይወት ቤተክርስቲያን መሪዎች አደራ እሰጣለሁ። ቃለ ሕይወት beete kiristaane abaaleeti beettu. ልጁ የቃለ ሕይወት ቤተክርስቲያን አባል ነው። Insa beete kiristaanete geerraati. እነኚህ የቤተ ክርስቲያን መሪዎች ናቸው። Insa lamunku እነኚህ ሁለቱ beete kiristaanete geerra Daayye beete kiristaane. Beetekiristaane kowiicho noota ቃለ ሕይወትን ቤተክርስቲያን አባል ikkino daafira woshshoommo። በዳዬ ከተማ ቃለ ሕይወት ቤተክርስቲያን መሪዎች ስለሆኑ ጥሪ ተደርጎላቸዋል። Insa woshshoommo ምክንያት እነርሱን የጠራሁበት ምክንያት konne qaaqquulle anniweeloota እነዚህ ወላጅ አልባ ህፃናትን kawii qaxxalte ከዚህ ቀጥሎ bushaare seyannore hudensa qarrammoha la'awo gede qarru heeriro kultaanke gede መልካምና ክፉን ነገር እያዩ ችግር ካለ እንዲያጋሩን እንዲነግሩን ፈልጌ ነው። Iseno gunnitte ikkitinota la'awo gede እሷም መበለት ናትና እንዲያዩዋት ፈልጌ ነው። መጽሐፍ ቅዱስንke Yaaqoobi sokka mittena lemina lamalate aana መጽሐፍ ቅዱሳችን የያዕቆብ መልእክት ምዕራፍ 1 ከቁጥር 22 ላይ keeraancho maga'na yaa anniweelo oosonna gunnitte kaa'late anniweelo oosonna gunnitte kaa'la kayinni alameteno cubbinni hayishshamate yaanno qaalu። ንጹህ የሆነው አምልኮ ማለት በእግዚአብሔር ፊት የሚቀርበው ወላጅ አልባ ህፃናትንና መበለቶችን መርዳት ማለት ፍጹም አምልኮ ወደ እግዚአብሔር ማቅረብ ማለት ነው። Maganu qaali hatto yaanno daafira የእግዚአብሔር ቃል እንደዛ ስለሚል konne qaaqquulleno adara adhitawo እነዚህን ህፃናት አደራ ይወስዳሉ ቤተክርስቲያን። konne qaaqquulle adara aammora alba manajerchu coyi'raa ise coyidhaa insa coyi'raare shiimu coyi giddo macciishshineemmo። እነዚህን አደራ ከመስጠት አስቀድሞ ማናጀሩና እሷ የምትናገረው ንግግር ስላሉ ከእነርሱ እንሰማለን። እንግዲህ እኔ ሻምበል ተሾመ እባላለሁ። የአዋሽ ባንክ ቤንሳ ዳዬ ቅርንጫፍ ስራ አስኪያጅ ነኝ። ወንድማችን ዘሪሁን ሳሙኤል በጣም በኃላፊነት በታማኝነት ለረጅም ዓመት ከኛ ጋር እየሰራ የነበረ ጓደኛችን ነው። ይሁን እንጂ ባልታወቀ በቅርብ ጊዜ ከኛ ተለይተዋል። ከዛ ጊዜ ጀምሮ ከእሷ ከአበባዬ በቀለ ጋር ያለውን ነገር ሁሉ እየተካፈል ነበረ። ይሄ ብቻ ሳይሆን ከመጀመሪያ ቀን ጀምሮ የቀብር ስነስርዓት ሲካሄድ የተለያዩ ነገር መዋጮ በማድረግ ከዛ ቀጥሎም ደግሞ ለእሷ የሚያስፈልገው አንዳንድ ድጋፍ እያደረግን ነበረ። ካርታ እያስረከብን ነው የምንገኘው። ለወደፊት ደግሞ ይሄ የመጨረሻ ስላልሆነ ለእሷ አስፈላጊ የሆነ ድጋፍ ለማድረግ አሁንም ድጋሚ ቃል እንገባለን። ልክ ደሞዛችን ሲወጣ ወይ ደግሞ የተለያዩ ጥቅማ ጥቅሞች ሲኖር ከእሷ ጎን የምንቆምና ልጆቹን የምናስተምር ይሆናል። እናንተም ደግሞ ከጎናችሁ ነው የቆማችሁት። ሙሉ ህብረተሰቡ በእግዚአብሔር ስም በጣም ነው የምናመሰግናችሁ። ተባረኩ ማለት እወዳለሁ። Kan iddoo kanaan nagahee Waaqayyo waan hundumaa beekta. Bakka namni hin jirretti, bakka firri hin jirretti, bakka abbaan haati obbolaan namni tokko illee hin jirretti kan iddoo kanaan nagahee Waaqayyoodha. Jalqaba Waaqayyoon nu galateeffata. Kanarraan kan hafe abbaa ta'ee obbolaa ta'ee namni baay'een na wajjin hin ture jira. Amma yoo wanaati na gargaaraa turaniiru. Nama baay'ee na gargaaraa ture garuu kanneen kan keessa ture hin dubbatamu. Dhugaa yoo isinitti himame illee isiniin galuu hin danda'u. Namni tokko yoo obbo mucaan isaa amma haati manaa isaa gadi baate mucaa qabuudhaaf amma nama rakkisu namni hundumtiyyuu hin beeka. Garuu ani daa'ima sadii qabeetan namni tokko illee kan na bira hin jirre, kan firri tokko na bira hin jirre, kan daa'imni illee gadi ba'uuf ol galuu hin beekne, xixiqqoo daa'imni sadamti illee kan hunda qabee garuu har'aan ga'uu kooti har'aan na ga'uu isaatiif Waaqayyoon baay'ee guddaan galateeffadha. Obboloonni bukkee dhaabbattan hundumti keessanii baay'een isin galateeffadha. Kana irra ga'e isin irra hin ga'in hin jedha. Mana keessan irra wanta akkasii hin ga'in hin jedha. Annan jiraadha dheen dhufe kanan beeku hin ture. Sidaan ba'an biyya kootii kana tuun beeke. Maal gochuun dhufa hin heerumu siin sidaan ikkoo garuu kanan beeku na dhiisee deemuu isaas hin beeku hin ture. Kana tuun beeke da'uus hin danda'u hin ture. Garuu amma rakkina kana hunda keessatti ijoollee kana illee ilaalee ilaalee garaa na gubata ofin ajjeesa. Andaan koo lubbiin tokko itti yoo balleesse maal rakkina qabu? Homaa rakkina hin qabu. Lubbuun tokko yoo badde waan qabu. Garuu ijoollee kana immoo maal hin godha Waaqayyo jedheen ganamaan galgala nan bo'an ture. Garuu Waaqayyo karaa mijeesseef iyyuu abbaan kanaan na qaqqabsiiseen iyyuu deemeen itti wadhe maal hin godha duumoo ijoollee kana akkam naa goota jedheen naqa itti bo'e. Inni gimmaan isii cufameera baankiin isii cufeera gaafa naan jedhu amma gimmaasni immoo na beeksisa immoo akkamiin godha jedheen naqee abbaa kootti bo'e. Innis nallee yaasine abbaan koos xinnaa qarqaare kun uummanni hundumtuu naa buusanii har'aan na ga'aniiru. Kanaaf iyyuu kanarra kan darbe waan dubbadhu hin qabu garuu Waaqayyo isin haa eebbisu akka na qaqqabe isin hin qaqqabin hin jedha. Kana narra ga'e isin irra hin ga'in hin jedha beeka waan biraa waan anaasa tokko illee hin qabu. Waaqni isin haa eebbisu uummata hundumaa yoo amma hundaatti nama amma yoonaatti kan na bira jiru hundumaa Waaqayyo isin haa eebbisu hin jedha. Waan fidheedha beeka baay'ee waan naasa wallee hin qabu. Anera illoori illoonke'ne. Anera iillori iillonke'ne yitayi no ise. እሷ እያለች ያለችው ለእኔ የደረሰ ነገር አይደርስባችሁ እያለች ነው ያለችው። Kawa anna layire hooge kawa rodoo layire hooge Maganu manchira mare ku'leeti wi'loommahuna tewo kayina eda'ya Maganu hakkaa qole tireenna tidhamoommana anera iillori iillonke'ne yitaase. ከወዲህ አባት ባይ አባት የለም፣ ከወዲህ ወንድም ባይ ወንድም የለኝም። ነገር ግን ለእግዚአብሔር ሰው ሄጄ ብናገር እዳዬን እንዲሸፈን አደረገልኝ። ለእኔ የደረሰ ችግር አይደርስባችሁ ነው የምትለው። Konneeti qaalu coyidhaahu ይህ ንግግር ነበር የተናገረች tenne ያለችው። sa'ate giddo በዚህን ጊዜ umi yannara በመጀመሪያ tewo ga'a jammare ከነገ ጀምሮ minise ቤቷ edu giddo fuliyo ከዕዳ ወጥቷል። ga'aa barri jammare su'mise firdi beetaho beetekiristaane adhe masteenna firdi beetonni su'mise isi su'mi isa ragira gaao ከነገ ጀምሮ ቤተክርስቲያን ኃላፊነትን ትወስድና ፍርድ ቤት ተክዶ ከዛ በኋላ ቀድሞ በሱ ስም የነበረ ካርታ ወደ እርሷ ይመለሳል። Hakkuyi gedensaanni ከዛ በኋላ qarrisaari irro aana uurrinoommo የሚያስቸግር ነገር ካለ አሁንም አብረነን። tenne anniweelo qaaqquulle kaa'litawori kayi እነዚህ ወላጅ አልባ ህጻናትን የሚያግዙ baankete tenne akkaawunte kayinni isita kulleemmo baankete manajerchu kulanna la'neemmo. Hattee giddo mittore coyi'reemmo. በዚህ መካከል አንድ ነገር መናገር Akkaawunte ፈልጋለሁ። kullammo'ne gaa mittore coyi'reemmo. የእሷን አካውንት እስከምንናገር ድረስ አንድ ነገር ነግራችኋለሁ። Mittu manchi reemmo yaanni dihee'rawo, reemmo yaanni diadhawo, hee'reemmo yaanni adhawo. አንድ ሰው ትዳር ሲመሰረት ሞታለሁ እያለ ሳይሆን እኖራለሁ ብሎ ነው ትዳር የሚመሰርተው። Loosaahuno reemmo yaanni diloosawo, hee'reemmo yaanni loosawo. የሚሰራውም ሰው ሞታለሁ እያለ ሳይሆን እኖራለሁ እያለ ነው የሚሰራው። Hatto yaanni hee'reennanni qaho ikkitewo daafira reyo amaddeenna reyanno. እንደዛ እየሆነ ሳለ ሞት ጨካኝ ስለሆነች በሞት ይያዛል። Ree gedensaanni ከሞተ በኋላ annu reero አባት ከሞተ na qaaqquulle cu'midhe meyaati gattaa meyaatira iillaase qarri lowo qarraati. Isi reenoonni roore ise heedhe reete qarrantawo gunnitte beetto. አባት ከሞተ በኋላ ሚስት መበለት ትሆንና በብዙ መከራና በብዙ ስቃይ ውስጥ ትያዝ። Na maate beettu maate heedhuro የልጁ ቤተሰብ ቢኖር nibirate heedhuro nibirate adhitara mokkortaa ooso diyaaddaa ooso lophitaa ditaa minu heedhuro mine hirte ittara wo'naaltaa hatti Maganu albaanni cubbu. ባል ከሞተ በኋላ የልጁ ቤተሰብ ቤት እንሸጣለን፣ ንብረት ካለ እንከፋፈላለን ይላሉ እንጂ ስለተወለዱ ልጆች ግድ አይላቸው። Kowii jammare ከዚህ ጊዜ ጀምሮ kawaa hige sokka ikkito. በዚህ በኩል መልእክት ይሆን Gunnitteno qaera annibeelono qaera annibeelo ooso xiiwaahu gunnitte xiiwaahu heeroonke Maganu alba cubbu. በእግዚአብሔር ፊት ኃጢአት ስለሚሆን መበለት እንዳትገፋ፣ ወላጅ አልባ ህፃናት እንዳይነኩ Konne qaale coyi'reemmo kawaa ይህንን ንግግር እናገራለሁ። gedensaanni iseta akkawuntese uyineenna kaa'litine rakkaa qoltine kaa'litinayi በኋላ አካውንቷን እንሰጣል። በእሱ አካውንት ነው እገዛ የምደረገውና በእሱ አካውንት እገዛ የምታደርጉ አድርጉ። እና qaaqquulle kayinni ህፃናትን mittore assineemmo. አንድ ነገር እናደርጋለን። Beetekiristaanete geerchi amo የቤተ ክርስቲያን መሪ እና kuni anniweelo qaaqquulle ይህ አባት የሌለው ህፃን ነው። Beetekiristaanete geerchi amo የቤተ ክርስቲያን መሪ qaaqquulle lossaahu Magano balaxe adaraa Magano eemmo qaaqquulle layinkita beetekiristaanete eemmo hii ልጆችን የሚያሳድግ እግዚአብሔር ነው። በመጀመሪያ ለእግዚአብሔር እሰጣለሁ፣ ቀጥዬ ለእናንተ አደራ እሰጣለሁ። ise gunnittete እሷ መበለት ናት። tenne gunnitteno ki'nera eemmo adara hii ይችንም መበለት ይሄው አደራ ተረከቡ። xaa jammare ki'nera oommo ከአሁን በኋላ ለእናንተ አስረክቤያለሁ አደራ። kuni adaraho ይህ አደራ ነው። Maganu albaa jawa adaraati በእግዚአብሔር ፊት ትልቅ አደራ ነው። konne adara xaa jammartine adhe ይህንን አደራ ከአሁን ሰዓት ጀምሮ ውሰዱ። qaaqquullu qarramoonke ልጆች እንዳይሰቃዩ እንዳይቸገሩ። ሁለተኛ ki'nera oommo baankete adara ለባንኩም መልሼ አደራ እሰጣለሁ። loosu noosekkiro looso kalaqqinanni gede ali geeshsha coyi'rammese ስራ ከሌላት ስራ እንዲፈጠርላት እስከ ላይ ተነጋገሩ። na qaaqquullu tamaara doogo baara gantine la'ensa ልጆች እንዴት እንደሚማሩ ተከታትላችሁ አመቻቹላት። iseta akkaawunte kulle የእሷን አካውንት ነገሩ። በእሷ ስም የተከፈተ የአዋሽ ባንክ አካውንት ነው። 013 20 17 20 58 700 አበባዬ በቀለ በእሷ ስም ገቢ ማድረግ ትችላላችሁ። እናመሰግናለን። Togooti እንዲህ ነው። tenne kaa'litinerra togoo coyi xaadoonke'ne እንደዚህ እየረዳችሁ ላላችሁ እንደዚህ አይነት መከራ አይድረስባችሁ። togoo dano iillitoonke'ne mangiste looso loosaahura baalunkura dano togoote iillitoonke'ne ለመንግስት ሰራተኛ ይሁን ለሌላም ይህ አይነት መከራ እንዳይደርስባችሁ አይድረስባችሁ። ቤተክርስቲያንete geerchira raase xaa jammarte ka'e firdi beeti martine qayyarre soorrese akkaawuntese ha'noommo kaa'leyo Maganira uurre macciishshano manni anga gane galata aanno Maganoho baalu. Waaqisi gargaaree Waaqisi qaqqabee hin boo'in. Waaqisi qarqaaree Waaqu kun afaan jira. Kiristoos Yesuus abbaadha. Kiristoos Yesuus firaadha. Kiristoos Yesuus fira sii ta'eera. Kiristoos Yesuus ijoollee keetii abbaa koo sii ta'eera. Hin boo'ini bakka. Hin boo'ini. Maganu yanna giddoonni egennamaahu eda baatate egennamaahu. Anni beelo oso kaa'late egennamaahu. Gare nookkirra gare ikkate egennamaahu. Maganu egennamanno doogo tenneeti. Konne bayicho hedeweelcho reyino konni mini anni mine baanke eda edunni hirroye mine ikkasi ka'noonni. Kuri qaaqquulli sasunku anniweelo qaaqquulleeti. Anninsa lossi'reemmo yaanni hee're reyino. Lossi'reemmo yaanni hee're reyino anninsa. Iseno ledosi hee'reemma tae heedheeti minaannase hooggehu. Ki'ne kayinni xa ollaaho. Olluu iilleyosere affinoyi daafira dangummo woyite wi'litine leellishshine heedhinanni. Maganu manni yaa aye woyiteno Maganu mannaati. Maganu manni yaa aye woyiteno fiixaho. Maganu manni aye yanna giddono roduuwaho. Roduuwimmate ayyaani ise callimma callimma'ne ikkiteenna hatteenni ka'noonni wi'litinoyi. Kayinni edase baantoonnira wona wi'litinoyena galanto xa Magano Mooticha። እኔ መናገር የምፈልገው እግዚአብሔር ስላደረገው ነገር እግዚአብሔርን ማመስገን እፈልጋለሁ። ምክንያቱም እግዚአብሔር የመበለቶች አባት፣ የባልቴቶች ዳኛ፣ ወላጅ አልባ ለሆኑ ሕፃናት አባት የሚሆን እግዚአብሔር ነው። ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን። አሜን። ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን። የዛኔ እሷ ወደ ቦና በምትመጣበት ጊዜ ሙሉ ሰላም ይሁን ነበር። እሷ በዚህ ስብከት መካከል ነበር የመጣችው እና ደግሞ የክስ ዶሴ ተገልብጧል ሲባል ነበር የመጣችው እና እግዚአብሔር ይህንን አደረገ። መጣች። ከመጣች በኋላ ለእግዚአብሔር ሰው ጥቂት ነገር ነው የተናገረችው። የእግዚአብሔር መንፈስ ደግሞ የእግዚአብሔር ሰው ነካ። ምስጢሩን ብዙ ነገር ባትናገርም ዕዳ እንዳለባት፣ ባሏ እንደሞተ፣ አባት የሌላቸውን ሕፃናት እንደያዙ ያዘች ተናገረች። እግዚአብሔር ደግሞ መልካም ነገርን አደረገ። ይህንን ያደረገው እግዚአብሔር ነው። ለምድሪቱ የሚያነጋግር ነገር ነው የሆነው። ያኔ በነቢያት ጊዜ ከነቢያት ሚስቶች መካከል አንዲቱ ባሏ በልቶ ለሞተው ዕዳ ተይዛ ነበር፣ መጽሐፍ ቅዱስ ሲናገር ማለት ነው። እንደዛ አይነት ነገር ነው አሁን የተደገመው፣ ተደገመ። ያኛው በልቶ ሞቷል፣ ይሄኛው ሰርቶ ሞቷል። ሰርቶ ሞቷል። ለተሰራው ስራ ነው በዕዳ የተያዘችው። እግዚአብሔር ደግሞ አባት ስለሆነ አባታችንን ተጠቀመ፣ በአንደበቱ ላይ ተቀመጠ፣ መንፈስ ቅዱስ መጣ። ህዝቡ ምናልባት በሚዲያ ላይ ከጥቂት ጊዜ በኋላ ይለቀቃል ታያላችሁ። እና ህዝቡ በሰልፍ ነበር የተመመው። ይህ ቃል ከወጣ በኋላ ህዝቡ በሰልፍ ተመመ፣ እንደዚህ አደረገ። እግዚአብሔር ዕዳውን ብቻ መክፈል ሳይሆን በእጇ ትንሽ ነገር የሚቀር ነገር ነው የሆነው። ያነ ዛሬም ተርፏል። ወደ አንኳ አካውንቷ የሚገባ ብር ከ15 ሺህ ብር በላይ ገቢ አለ። 408,107 ብር ዕዳ ተከፍሏል። ካርታዋን ተረክባለች። ቤቱ ከዕዳ ነፃ ነው። ልጆቹ ከዕዳ ነፃ ናቸው። ከመቼ መቼ ባንክ ቤት መጥቶ ጨረታ አወጣ፣ እንዴት ሆነ፣ እንዴት ትሆናለች የሚባል ነገር ተሰረዘ። ይህንን ያደረገው እግዚአብሔር ነው። አባታችን ለሐዋርያው እግዚአብሔር ጤናና ረዥም ዕድሜ ይስጠው። ረዥም ዕድሜ ይስጠው። ራእዩ የሰፋ ይሆን፣ አገልግሎቱ የበዛ ይሆን። የእሷን አይተናል። እንደዚህ አይነት ብዙ ሰዎች ከዕዳ ሲላቀቁ አይተናል። በሚዲያ ያልተለቀቀ እንደዚህ ያልተደረገ አለ። ወላጅ አልባ ሕፃናት እሱ የሚያሳድጋቸው የሚያስተምራቸው ብዙ ሰዎች አሉ። ለአገሪቱ፣ ለኢትዮጵያ፣ ለሰባቱም አህጉር መፍትሄ አድርጎ የሰጠን አባታችን ነው። ስለ እርሱ እግዚአብሔርን እናመሰግናለን። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። አበባንና ልጆቿን፣ ጎረቤቶቹን በሙሉ የቤተ ክርስቲያን አገልጋዮችን ሁለመናችሁን እግዚአብሔር ይባርካችሁ። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። ተባረኩ።